Ya, ¿qué es el bruxismo? El bruxismo se define como un hábito bucal inconsciente de apretar, rechinar o emitir sonidos masticatorios rítmicos que no cumplen ninguna función específica con los dientes, mientras se realizan movimientos que no forman parte de la función masticatoria normal y los que generan una lesión en los dientes en grados ya avanzados. Por lo general no está relacionado con funciones fisiológicas normales como el hablar, la respiración, masticar y la deglución, sino más de actividades como parafuncionales orales. Algunos autores lo clasifican como un trastorno del sueño al bruxismo, según la clasificación internacional del trastorno del sueño, que dice que cuando el rechinar de los dientes nocturnos se produce en combinación con al menos uno de los siguientes signos, los cuales son daños en los dientes, sonidos asociados al bruxismo y dolor de los músculos masticatorios. La duración de los episodios de bruxismo y su intensidad aparecen y son diferentes, depende de cada persona. Pero sí cabe recalcar que aproximadamente entre el 6 y el 20% de la población puede llegar a sufrir de este trastorno. No existe un solo factor responsable del bruxismo, sino que también depende de la persona y de los factores que estamos hablando como tal. Tenemos algunos factores psicosociales como estrés, ansiedad, problemas personales, problemas familiares, algunos factores fisiopatológicos como algún traumatismo, alguna enfermedad. Encontré también que puede ser por genética, tabaquismo, el alcohol, uso de drogas ilícitas y también puede ser la ingesta de cafeína y también puede verse asociado a trastornos del sueño como apnea del sueño o los ronquidos. En cuanto a la sintomatología, tenemos que uno de los signos más característicos del bruxismo es el desgaste normal de los dientes. Es provocado por apretar y rechinar los mismos dientes, pero este no es un signo decisivo de que es por el bruxismo, porque el desgaste normal de los dientes también puede verse por una ingesta de ciertos alimentos ácidos, un cepillado demasiado fuerte, lo que provoca una erosión y abrasión dental. Entonces no es únicamente un signo decisivo del bruxismo. También podemos con el tiempo ver otros signos como la movilidad de los dientes, el dolor, la musculatura temporomandibular o facial hipertrófica. También podemos ver una capacidad reducida de abrir la boca. Esto sobre todo al despertarse por las mañanas. Y a menudo se notan dolores de cabeza frecuentes, especialmente en la región temporomandibular. Y otros signos clínicos del bruxismo son fracturas de dientes o restauraciones dentales. Ahora pasando a la historia clínica, Samantha de 18 años llega a consulta por dolor bilateral en el movimiento de la apertura de la boca y dolor en la mandíbula a nivel de la oreja. A este nivel refiere que no puede masticar alimentos medianamente duros, podría ser como por ejemplo chifles, canguil, que no son demasiado duros, y que el dolor se intensifica al despertarse y actualmente siente mucha presión en sus estudios, lo que se siente que la tensiona más y agrava los síntomas. Tiene muchos trabajos y deberes por presentar antes ya de graduarse, entonces esto genera mucho estrés y además refiere que por esto mismo no ha podido dormir bien, por lo que aproximadamente duerme entre 4 a 5 horas y que al pasar también demasiado tiempo sentada en su escritorio realizando deberes, proyectos y demás cosas, pasa demasiado tiempo en una posición inadecuada, lo que le genera dolor de hombros y de cuello, y que para liberarse un poco del estrés por lo general lo que suele hacer es cantar, pero para cantar necesitamos abrir mucho la boca también, entonces esto le genera aún más dolor. Pasando rápidamente a la palpación, podemos notar la presencia de puntos gatillos en los músculos masticatorios, como lo puede ser el macetero, fibras superficiales y profundas, el músculo temporal, el pterigoideo medial y el trapecio fibrilar superior, por lo que mencionamos del dolor de cuello.
Y en cuanto a la movilidad, vemos una disminución en la apertura de la boca. Si lo normal son 6 centímetros, le falta unos 2 para completar el rango de movimiento normal, y se presencian también ciertas crepitaciones. También nos refiere que se fue a revisar con traumatología y un odontólogo, y en ambos casos se le diagnosticó como bruxismo. El odontólogo se le mandó a hacer una placa la cual reduce el movimiento de rechinar o de cerrar la boca con fuerza mientras está durmiendo, lo que le ha ayudado en poca medida, y también fue remitida a fisioterapia. En el razonamiento clínico tenemos que Samantha es una paciente de 18 años que fue diagnosticada con bruxismo, y acude a consulta porque presenta dolor en la articulación temporomandibular y dolor de cuello y hombros. Al momento de la evaluación podemos evidenciar un ascenso del hombro derecho, y en la palpación encontramos puntos gatillos en trapecio fibras superiores, el músculo macetero y el temporal. Todo esto es generado por el estrés que le da sus estudios, ya que tiene muchos trabajos y deberes por presentar, lo que genera la tensión en estos músculos, lo que le impide la apertura normal de la boca. Además de que refiere que no puede dormir bien y que al momento de levantarse toda esta sintomatología se agrava. En cuanto al diagnóstico fisioterapéutico, tenemos una limitación en la apertura de 2 centímetros por un aumento de la tensión muscular masticatoria, como mencionamos del temporal y del macetero, aunque también puede ser el pterigoide medial, lo que impide alimentarse de una manera adecuada. El segundo diagnóstico fisioterapéutico es una limitación del movimiento de la boca por un déficit de deslizamiento de la articulación temporodiscal hacia anterior e inferior, lo que le impide la apertura de la boca al momento de cantar. Como objetivos de tratamiento tenemos 5. El primero es aumentar el rango de movimiento de la articulación temporomandibular mediante 2 técnicas, sobre todo técnica de stretching para la apertura de la boca para mejorar los rangos, técnica de decooptación para flexibilizar la cápsula. El segundo objetivo de tratamiento es disminuir el dolor ocasionado por los puntos gatillos en los músculos trapecio fibras superiores mediante técnicas de inducción miofascial. El tercer objetivo es disminuir el dolor en los puntos gatillos de la musculatura de la articulación temporomandibular, como lo son el macetero y el temporal, mediante igual técnicas de inducción miofascial y técnicas de energía muscular. Por último, también tenemos 2 objetivos, el cual es el educar al paciente, ya que estos tratamientos no van a quitarle el bruxismo como tal para siempre, sino que lo que más se trata es de disminuir la sintomatología, además de que se necesita un seguimiento de varios especialistas, no solo del fisioterapeuta, sino también de psicólogos para ayuda del manejo de estrés, y odontólogos sobre todo para, como habíamos mencionado, en el caso de que no hubiese usado una placa, para que se haga una placa, y en el caso de que esta se llegue a romper, poder reemplazarla o ajustarla dependiendo de cómo vaya progresando la patología. En cuanto al plan de tratamiento, tenemos 5 técnicas que vamos a utilizar. La primera sería realizar una inducción miofascial en el trapecio fibras superiores con técnicas de amasamiento. No hay que olvidar el fluorage antes de realizar la técnica. Todo esto con el fin de disminuir la tensión muscular y los puntos gatillos, y lo haremos hasta que tengamos una respuesta del tejido o hasta que el paciente nos diga que ya ha disminuido en cierta medida el dolor. De igual manera realizaremos una técnica de inducción miofascial de manera transversal en el caso de que hayan quedado algunos puntos gatillos residuales después del amasamiento. En cuanto al segundo punto, tenemos que realizaremos una inducción miofascial en el facetero con técnicas longitudinales y transversales para disminuir el dolor en la boca al momento de masticar, y igualmente el primer objetivo,
Lo realizaremos hasta que tengamos una respuesta del tejido. La tercera técnica que utilizaremos es la técnica de energía muscular en los músculos que funcionan para la oclusión de la boca, como lo puede ser el temporal, macetero o pterigoide medial. Todo es con el fin de disminuir la tensión. Y en cuanto a la dosificación, lo haremos de 3 a 4 veces la técnica. Depende del tejido y de la respuesta del paciente ante esta técnica. En cuanto a la cuarta técnica de este plan de tratamiento, realizaremos técnicas de decoaptación de la articulación temporomandibular, en este caso, para flexibilizar la cápsula y promover el deslizamiento de la articulación. De igual manera lo realizaremos de 3 a 4 veces o por series de 3 series de 10. Esto igualmente depende de mucho del paciente y de la presencia de dolor. Como última técnica en este plan de tratamiento tendremos la técnica de stretching, la cual nos sirve para aumentar el rango de movimientos en el momento de la apertura de la boca, y de igual forma lo realizaremos de 3 a 4 veces más o menos. También cabe recalcar que al final debemos realizar un pequeño estiramiento de la boca, que debe durar aproximadamente, para que sea efectivo, unos 30 segundos. En cuanto a los ejercicios terapéuticos, tenemos el primero, el cual son diducciones hacia los lados. Con esto tratamos de mejorar la movilidad de la boca del paciente y tenemos que evitar compensaciones, ya sea con la cabeza o los labios. Ahora tenemos las protrucciones, que al igual que en las deducciones trataremos de mejorar la movilidad y en este caso también de estirar la musculatura de la boca. Para ello realizaremos protrucciones repetitivas. Ahora realizaremos una apertura de la boca con una resistencia, como puede ser nuestra mano. No tiene que ser extremadamente fuerte, esto lo único que buscamos es realizar una contracción isométrica, la cual nos ayude a regular el dolor. El cuarto y quinto ejercicio nos centramos más en enseñarle al paciente a darse un automasaje. Esto sobre todo para liberar cierta tensión en la musculatura. Ya puede ser de manera longitudinal, como lo estamos viendo en el primer video, o si el dolor persiste, puede realizarse una liberación de puntos gatillos, que esto es de manera transversal y con los 2 dedos.